Song. Bagi yang baru melihat video saya, silakan subscribe dan bunyikan lonceng untuk menemukan konten-konten menarik tentang Bali Song. Oke. Oke, sobat channel, saya akan memberikan beberapa contoh, 5 contoh trik menggunakan Bali Song. Kita sekali-sekali main di outdoor, oke? Trik pertama yang sudah pernah kami ajarkan, ya. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga, keempat, kelima, Terima kasih sobat channel sudah menonton video saya. Semoga bermanfaat dan bisa terhibur ya. Ikuti terus video saya dan temukan konten-konten menarik di dalamnya, oke?